بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jamaah laki adian jamaah bini saq tiang hormati, saq tiang mulieang, keluarge kadang jarin tiang, Kompleks Keselat, Dusun Penyaye, saq tiang cintai, saq muq tiang punah kangen. Pertame-tame jamaah, silaq ndeq tang bosen-bosen, iraq, ajak pelungguh senamian, tesareng-sareng, tebareng-bareng bersyukur. Napi syukuri? Syukuri nikmat saq Allah paicayang. Syukuri nikmat saq Allah karuniang. Syukuri nikmat saq Allah beng kulin ojok tiang pelungguh senamian. Saq kedue, jamaah, silaq te ngiring berselawat, nggih. Selawat, mudah-mudahan dan saq berselawat kulin ojok Nabi tiang pelungguh senamian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelap-jelap bae ticanin mauq syafaat eraq leq jelo kiamat. Muq saq tekadu selawat leq semangkinan niki, selawat tibbil qulub. Adeq saq ie langsung jari doa te. Tibbil qulub, penyembuh angen. Karena ate angen tiang pelungguh senamian ndeq tejari nabi, ndeq tejari malaekat, saq tetep ate angen. Ate angen tiang pelungguh senamian niki pasti teliputi siq gundah gulana. Maraq isi saq paruq nike susah. Nggih? Ha, macem isin ate angen niki. Muq enten saq bace selawat niki di samping te mengharep syafaat baginda Rasul, endah mudah-mudahan jari tibbil qulub, penyejuk, jari oat angen, beke oat awak saq kejeke sakit, dait endah saq sakit keluarga tiang pelungguh senamian. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Allahumma sholli alaihi wasallam. Bulan saq julun tiang sampeang hadis oleh an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yarda lakum salasan wa yakrahu lakum salasan." Allah muq rede oleh telu perkara, oleh telu manusia saq muq gawe bekeq sanget sindeq suka, bencin oleh telu perkara side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayarda lakum, besaq terideang, an ta'buduh, yakni dengan saq genem girang beribadah pule juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq pertama. Wala tusyriku bihi syai'an, dengan saq ndeq sekutuang neneq, perdua, pertelu, perlebih neneq, karena ie saq syirik niki, ie tao pembahasan araq tao syirik. Nggih, pembahasan mudah-mudahan bau mangkin niki mengenai syirik. Araq syirik uluhiyah, bekeq syirik rububiyah. Leq dalem te beribadah, apabila naraq ate angen te beribadah pule selain juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini entaman ojok syirik. Ie basen laguq mudah-mudahan jok nike pembahasan malem niki. Wa an ta'tasimu bihablillah jami'a wa la tafarraqun, saq ketelun saq sanget terideang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan saq sambung maraq niki, maraq tiang pelungguh senamian berpegang teguh ojok tali agama Allah secara total, yakni arti ndeq berpecah belah, ndeq tafarraqun, kulit antara sesaman. Ha, maraq tiang pelungguh senamian, saq maraq niki mudah-mudahan taq saq tereking jari an ta'tasimu bihablillahi jami'an. Amin. Muq wa yakrahu lakum, saq tebenci side-side Allah. Qil wa qal, yakni beruni saq ndeq araq sumber, becerite saq ndeq tetu. Wa kasratus su'al, lueq raos, lueq unin beketuan, wah taq ketaun hukum, laguq sediah tebeketuan. Wa idha'atul mal, dait dengan saq boros. Bulan saq julun, tiang sampeang an ta'budu, beribadah. Definisi pengertian ibadah menurut ilmu fikih, ie sampeang tang. Dalem ilmu fikih, ibadah nike ma ibtigha'an liwajhillah, yakni dengan saq taat kulit jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun gawe napi-napi saq teperintah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjauhi napi-napi saq telarang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, liwajhillah, dengan tujuan adeq saq mauq riden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa talaban li tsawabil akhirah, dait endah en berharap pahala oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eraq oleh jelo kiamat, eraq nemen tuah tebait umur, eraq nemen tuah mati. Pahala niki tao muncul, tao penggitan, waktu tecabut nyawe, muq matin, muq to kubur tao teparan dalem alam barzakh. Alam barzakh ataupun alam kubur, ie taq mulai penggitan napi saq teparan aran pahala. Ie taq mulai penggitan napi saq aran dosa. Ie tao muncul. Mangkin jaq ndeq teman, ndeq ini endah. Bedait, teperituq berembe potongan saq aran pahala, berembe potongan saq aran dosa. Ie ampuq dah. Abot tekadang-kadang gawe napi saq teperintah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq alhamdulillah, enten saq maraq niki, yakin silaq balasan Allah berupa pahala pasti mauq, tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin silaq, adeq tie yakin. Muq saq kelanjut ilmu tauhid, napi jaq kenen ibadah menurut ilmu tauhid? Niki menurut pendapat ulama. Ilmu tauhid nike mun definisiang, mun artiang bahwa ibadah nika wa tauhidullah wa ta'zimuh. Yakni muq tuah esang pesekeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq serta muq teagungi pemulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghayat at-ta'zim, yakni dengan penuh enten terserah diq teh, dengan penuh enten tepaesaq pesekeq Allah, den araq bae neneq kecuali la ilaha illallah, ndeq araq bae neneq kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'at tazalluli, dait endah enten saq uwah pesekeq Allah, muq teagungang agung Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq endah muq tepenghinaq diq teh kulit ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq ndeq tecocok, ndeq tepatut, pesombong diq teh, ndeq tecocok, ndeq tepatut, merasa paling solah, merasa paling bagus, merasa paling tinggi, paling pinter, paling pandai, ataupun paling-paling saq lain. Cuma enggak saq memiliki, saq super memiliki, yakni Allah. Lamun tiang pelungguh senamian, adeq te tazalluli, adeq te hinang diq te leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah pengertian ibadah menurut ilmu tauhid. Wal khudu'i lah, dait endah basen, yakni tunduqang jiwan tekulit jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunduk, patuh kulit jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kenan? Yakni napi saq teperintah te, napi saq tesuruq te, adeq tegawe, adeq telaksaneang napi saq teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq adeq tejauhi, dendeq tegawe napi saq telarang te siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki artin ibadah menurut ilmu tauhid. Muq saq ketelun, arti ibadah menurut ilmu tasawuf, yakni fi'lul mukallafin ala khilafin huwa nafsih. Pegawean saq enggawe isiq dengan saq mukallaf. Napi kenan mukallaf? Mukallaf niki adalah dengan saq wah tao bedeang mbe saq haram, mbe saq halal. Muq alhamdulillah, tiang pelungguh senamian jaq rata-rata teh sampun teh wah ketaon mbe saq halal, mbe saq haram leq dalem agame tiang pelungguh senamian. Maka kulin ojok dengan mukallaf nike araq beban syariat, araq beban kewajiban kulin ojok nie. Ie teparan aran taklif. Taklif nike adalah beban saq tebeng kulin ojok sopoq dengan berupa beban syariat ataupun kewajiban-kewajiban oleh agame. Ie wah nike dengan saq tesebut aran mukallaf. Napi muq gawe isiq dengan saq mukallaf basen ilmu tasawuf? Yakni ala khilafin huwa nafsih, muq bertentangan ape saq kemeleq, ape saq araq oleh napsun. Pegawean-pegawean saq bertentangan isiq ape saq kemeleq nenu. Mbe contoh saq bertentangan dait ape saq kemeleq leq dalem ilmu tasawuf? Make misal niki, sanget isiq telapah. Nggih, siq lapah te baruq uleq lalo harian, atau baruq uleq lalo merampek, atau baruq uleq napi pun wah tekaryeang, napi pun wah tegawe. Muq ngebang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bertentangan. Mbe tepejulu? Kemangan atau sembahyang? Bekelor, bedaran, bedahar atau sembahyang? Laguq lamun dalem ilmu tasawuf jaq, adeq tegaweq saq aran sembahyang. Kembeq? Napsu muq telawan. Enten saq mele mangan, enten saq mele nginem, enten saq mele dunie, yakni teparan aran kemeleq napsu. Enten saq lawan napsu senu, maka ie teparan aran ibadah karing sekali menurut ilmu tasawuf. Laguq dalem ilmu fiqhiyah, apa kenen ilmu fiqhiyah? Pada di mazhab Syafi'i, Syafi'iyah beda niki jemaah. Mazhab Syafi'i, mazhab pendapat Imam Syafi'i. Lamun Syafi'iyah unin sopoq ustaz, sopoq tuan guru, ulama-ulama saq ikuti mazhab Syafi'i, ya kena mungkin Syafi'iyah, ulama-ulama Syafi'iyah, ulama-ulama saq ikut ojok mazhab Syafi'i. Lamun kena pendapat Imam Syafi'i, pendapat mazhab Syafi'i secara definisi nika maksud adalah Imam Syafi'i. Laguq lamun kena Syafi'iyah, ulama saq ikuti pendapat-pendapat Imam Syafi'i. Dulueq contoh niki nggih. Imam Ghazali, Ibnu Hajar Al-Asqalani, dan ulama-ulama saq lain saq mutaji kitab niki. Biasa tuan guru ustaz tiang pelungguh senamian leq Lombok niki, iya wah ulama-ulama Syafi'iyah kitab. Nggih. Lamun pendapat fiqhiyah, napi basen? Ndeq tekhusyuk laun lamun ndeq sembahyang juluq basen. Nggih, ete bedaran juluq, ete nginem juluq. Artin ikuti napsun te juluq. Berarti lamun tegaweq bedaran, bedahar juluq, wah taq ketaon embe maqom te, lamun tegaweq sembahyang juluq, ketaon te embe maqom tiang pelungguh senamian. Nggih. Jari, leq dalem ilmu tasawuf, karing sekali, pendapat ilmu tasawuf, ibadah nike adalah muq pejuluq napi saq teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada oleq napsun, keinginan, kemeleqan, te saq mele mangan, bedaran, bekelor, bedahar, muq dateng waktu sembahyang, andek kediq te ndeq bekelor bedahar, ndeq tenginem, lalo te sembahyang, nikilah definisi ibadah menurut ilmu tasawuf. Muq saq keempat menurut ilmu akhlak. Akhlak niki adep, tata krama, tata caren, berembe caren te berakhlak, bertata krama, kulin ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe enten te beradab, berakhlak, bertata krama, kulin ojok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulin ojok padan manusia te, kulin ojok makhluk saq lain, dait kulin ojok dirin pribadin tiang pelungguh senamian. Harus tebedoe akhlak kulin ojok dirin pribadin tiang pelungguh senamian. Ie tesebut sampun tiang bahas oleq Masjid Punggung, pembahasan raja dait khauf. Raja dait khauf niki adalah akhlak kulin ojok pribadi. Ie niki akhlak. Menurut pendapat ulama ilmu akhlak, yakni ibadah nike al-amalu bi ta'atil badaniyah. Napi pun saq muq nggawe isiq awak dalem bentuk ketaatan awak dengan tujuan qiyamu bisyara'i, yakni tujuan gawe napi saq muq nggawe isiq awak adalah bertujuan en anjengang, en tegaqang syariat-syariat saq teperintah siq agama, teperintah isiq Deside Allah, teperintah isiq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kata lain isiq syariat. Ape saq muq nggawe isiq awak te niki adalah ape saq teperintah te siq Deside Allah, siq Baginda Rasul, isiq syariat-syariat saq araq leq dalem ajaran-ajaran agama Islam. Karena kembeq akhlak nike sanget isin agung, sanget isiq mulie. En tepiaqang bale oleq taoq saq tinggin, sabda Rasul. Sampun tiang bahas. En tepiaqang bale leq tempat saq tinggi leq surge, kuleq jok sai? Dengan saq berakhlak mulie. Ie taoq tepiaqang bale gedung saq solah, saq solah bagus, kuleq jok dengan saq berakhlak mulie. Maka cocok maraq napi saq tesampeang isiq Imam Malik. Yakni Imam Malik sampun atau uwah nasihat sopoq bajang Quraisy. Napi isin benasihat? "Ta'allamul adab." Berajah keq julu adep, berembe tata carane hormati dengan saq lingsir, dengan saq toaq, berembe tata carane berhadapan kance saq kodeqan leq kamu, berembe tata carane berhadapan kance dengan saq alim, tata carane berhadapan kance gurune, tata carane berhadapan kance manusie-manusie saq lain. Ta'allamul adab, pelajari ye julu adab. Qabla an ta'allamal ilmu, sendeqmane pelajari ye ilmu. Adab julu suruq tepelajari siq Imam Malik. Nggih, Imam Malik salaq sopoq oleq empat mazhab saq araq leq dunie niki. Imam Hanafi, Maliki, Hambali. Nah, ni Imam Malik, Imam Malik saq berfatwa baruq nike, "Ta'allamul adab qabla an ta'allamal ilmu." Adeq tepelajari tata krama julu, sendeqman tepelajari ilmu. Menurut jumhur ulama, jaq, bahwa ibadah nike adalah ismun jami' lima yuhibbuhullah. Muq encakup segale sesuatu saq tesukain, tedemen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yardahu, dait endah teredeang. Bates saq tedemen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, belum tentu saq tedemen isiq manusie. Karena napi pun saq muq tedemen, laguq ndeq tedemen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ndeq termasuk ibadah. Laguq tedemen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh senamian ndeq tedemen, maka enten saq tedemen siq Deside Allah, ie saq tedemen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah ibadah menurut jumhurul ulama. Boyke endah anuq teredeang pegawean niki. Qaulan kana au fi'lan. Pegawean niki berupe qaulan, ucapan, napi saq muq tesebut, napi saq muq teucap. Maka enten saq ucap napi pun niki adalah ibadah, laguq saq solah, saq bagus, saq thayyibat, kalimat-kalimat thayyibah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki adalah bentuk ibadah qaulan. Kana au fi'lan, ataupun pegawean, lampaq nyunjut telite ngaji, niki pun termasuk ibadah, terekeng ibadah kuleq jok tiang pelungguh senamian. Jalian kana au khafian, secara nyata, secara terang-terangan teh. Napi saq muq tampaqang, sembahyang teh, berucap teh, nyurah pidato maraq niki secara terang-terangan pun termasuk basen ulama, jumhurul ulama adalah ibadah. Au khafian, ataupun secara nyebur, det semen misal, tedait, det semen teboye siq batur, lalu leq dalem bale, tetep zikir mesaq, tahajud mesaq leq dalem bale. Maka enten saq mesaq leq dalem bale pun, gawe napi saq teperintah siq Deside Allah adalah ibadah. Ta'ziman wa talaban li thawabihi, dengan tujuan et agungang, et pemulia Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa talaba li thawabihi, beke et berharap pahala kuleq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah pendapat-pendapat ulama napi definisin, napi kenen ibadah. Rahimin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما برحمتك يا الله. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارفع عنا من البلاء ما لا يرفعه غيرك. اللهم ادفع عنا من البلاء والوباء والقضاء والفحشاء والمنكر والطاعون ما لا يدفعهم غيرك يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Kurang lebih jamaah tiang mohon maaf beribu-ribu maaf. Wallahu a'lamu bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.